Aha burangiti babaganda abo nono nono kamakhuwa kakobonakho nio nga nekhubona ata sesi mu bibindu byenywe lu 40 bino Lusamba metsi. Sembimanyire nono khayina mangitwe khongena khamanyire byene nobona omusungu necha muno nekho khanyoye bwene khali 40 English basungu baromanga English bandu bawoka bali he kamakhuwa ko sinda khakhandu khano khano khamanya lu 40 bungosi bangosi 12 ne babali bweni mubene muli prominent bali bataru Maina ona Lukale angola mala wakenda ne bamasaba wabambusya bacha lubeka lwe Kenya saisi mulanga muli Kenya wabolisya mubana bakikuyu bano efwe khusala bakikuyu mala wareba onyolange bukikuyu bali Maina bali efwe sino bali Maina mala nibo bamanyire bali efwe khuli bakisu kumwaka 52 khwicha 58 kama khuwa kabe bweneyo kamaye kakinyata ne babandi bali Mau Mau. Yes, Mau Mau rebellion. Ba Kikuyu berukhile bwefwe ibumbo. Berukhile budadi libuyobo. Mara babe na babili khasai bayikera bamasaba. Berukhile wefwe sikira kama fukini ko marara. Sikira Maina ayira babandu befwe bacha basala babe na baba. Baboneta oyo mungosi Maina abo mungosi. Khwicha omundu bali mutonyi obukelembe. Mutonyi wa Bukelembe. Mutonyi wa Bukelembe. Maina mandibilire muno nakekhe ngone. Maina bali Maina na Lukale. Maina khwana Lukale. Nga nobona esese bananga bali musira okhwawe pukhulu. Papa oseni wepukhulu. Okhwawe pukhulu. Okhwawe pukhulu. Luno luli mwibilire bibindu bino nebusa nocha mubarab. Obona bali Bin Laden bin umwana wayo efo khubane nabyo nocha mubana abano basapoti banande ne babandi bali Arabu Moi Arabu Arabu Moi nga nobona bali Ruto Arabu Ruto Arabu Ruto nona abara arawe ni Ruto wabona kama makhuwa kako efwe khutibishe kama makhuwa his Samoei William Arabu Arabu Ruto nono lilyewe lilyene bali Samoei William Samoei lilyewe ne Ruto lyarara nono ne balanga bali Arabu Ruto nono efwe omwana mumasaba omwana mubukusu omwana mukisu khukhutibya esese musira okhwawe pukhulu okhwawoka narife ngakhono khuri marofu wambwa marofu wambwa wa wa wayusya mo wa Lukanda waboneta nebusa khwa wamba marofu khwa wamba khwa wamba neno se bakhukhwera ewese wakhwa kilo bona khwa wamba wambwa abo esese omwana ose bali wakafa kuka ose ndio khawakafa ta nono omwana ose bali khwamusira esese narera omukelema wanyola babana nga mulimu ese niyo omukhwera nono ne bano bali khwamusira esese niyo omukhwera okhaloma oruwa wambwa ta khwawambwa marofu khwawambwa oriyo nono bungosi ubwobwo bwecha bulyo bangosi khu 12 bataru nibo bebwene Maina okhwana Lukale Mutonyi wa Bukelembe omwene oyo wangolera mubwayi omwene oyo khubolerekho khungolanga mubwayi welekha kabakhabumbi wecha wamubolera ali babana bamasaba bakhuyulule ali bache ali kama bikalikho kecha wabona ta basi Mutonyi wa Bukelembe ama khukhuyulula bandu bamasaba nebenyukha mubifwokonyi bikhali bilayi ta bakenda naye mali bifwokonyi mubisinza ebisinza bikhali bilayi ta nono abwene awo bali bekhalanda bayombekha chingoba binano mala bungosi nebwicha bamanya akhunyokhutse oyo Mutonyi wa Bukelembe wachiye wanaumbwe omwene oyo wekamaya wachiye nono enyonyo bata wachiye akhirata nocha mubata wachiye akhirata nocha mubokovero ochiye akhirata wachiye nono nga nakhubolera oyo mungosi naye webwene omungosi bali wachiye wanaumbwa niyo abanga wekamaya wekamakanga miracles wabwana khunzu khungaki eye lusuli wabwana bilyo watekha bandu bali mala enzu seli khweya ta bandu bawoka bali mundu sinayo kamaya niko kamakanga niko wabona ta nono nga nakhukorakho kumusambo niko kumutwera kwefwe kwe bamasaba ne aruna alinde khu bungosi bwongene bungosi bwongene bangosi bataru ababo wabona ta nono wachiye wanaumbwa Niyoyo wabyala enjekhele eye litole lyachoelawo bakeka mala batekha balya. Bandu bawoka bali mundu sina yo. Wabona lunakhu lulala. Endalo lunakhu luli lwe bakanda. Endalo. Endalo ndala. Endalo ndala. Namwe endalo ndwera. Endalo ndwera. Kama khwakako. Mukamanyi. Lunakhu ede. Lunakhu Luganda. Efwe khuloma khuli indalo. Namwe inyanga nokanile. Inyanga ndala. Namwe endalo ndala. Endalo niye endayi eyirakho ede or lunakhu. Wabone mayi. Bibindu bino khatibisha lulimi. Tsindalo, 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 tsindalo. Tsindalo echo nobona tsindalo echo. Namwe tsindalo tsino. Tsinakho tsino. Nono bakanda bakhubukula lukali khwenyola khukanikha khuryo seli sibita ne kana khutse khukwala. Khwamanya ya. Omanyoli bibindu bino biliyo. Byabawo namwe biliyo. Wabone tamaye. Wochiyona umbwa wakhola kamaya kamakali kamakanga kamakali. Bangosi bebwe. Nono bangosi balamile okundi omumbo omukisasati bali musira chapurukha. Esese bali musira bandi yo khamusira. Ne wabone nga ne okhola bye kamaya bino. Nono nanu wandekele so khamubonakho. Okhamubonakho. Musira chapurukha. Oyino musira chapurukha. Musira chapurukha wangora. Arundali ano bali rubeka lwe Kenya. Mara amakhungora wabolera batachona. Barakoli babesukha abamaracha ne babandu wababola ali bandu banecha khuno ali mala tsisumbati chabwe chafwana biporoporo aroma chingubo chingubo chabwe chilimo kamamuli kamamuli ilimo kamakondo ali mala bilalo byabwe ali bikele byabwe bikhumbu awokesha bilalo bikele bikhumbu bungosi nga ne bumwichira amanyira ali bikhumbu nibi wamanya bikhumbu bikhumbu bufwana khali bikele omundu yabakhale babalwala leprosy bikenge nono bakhalikhanga chinjala baraba bikhumbu bibyene byo bikhumbu sali chinjala chino ese nabonakho babene ababo obabonakho bakhalikhaka bino byosi bulwalo obwo bwechila anyuma mu karano kasesa bawo bwechile bola ne 70 nga nese nasalibwe endola busa bulayi ndindi abawo umurosi bali nora bela akhalikhaka byosi byosi niye wefwe bumasaba bara bifukonyi bibili baremana afwa sitwera anano abuwa gogo ekisindi bacha bara sayi bulambuli andu bali ibuyaka ibuyaka barabwe na bifukonyi binga bibili babandu ababo ababwe na bababwe nao so mai musira chapurukha wangora basi baruma bali nekusa khulu kuno namwe kwara rukhile murwe nono bungosi ne bwicha ofwana olarukhile kumurwe ukana habikha sikira wele akha khubola bindu isi bandu bakhali khubona ta ne khobicha bali niyo musungu echa khola wa chikholo chebwene yeyo arunalisa ikenya ne inyuma yese yabe Kenya ta papa bumasaba wa bumasaba basi bandu bachikha bali musira khubola kamakhuwa ko sinako abona ta awo ndikho khubolera bangosi befwe ebo khwikhilisyanga ne arunali ano bungosi busichanga arunali ano bungosi busichanga Elijah Masinde angolile nakholo myaka kama 40 enyuma eyi sikana sitola bitondo sienda kama 40 Elijah Masinde niyo yobona emaini wako ne emaini malese nacha nola khusirindwa siewe nacha nayolayo nono nekhukanikha khuri seli bali khukanikha busa ta nono nekhale lukali khubungosi sikila samwene ndi umungosi nekhalakho ndio kumusambo kwokwo aba kumubofu kumusambo kwokhola khabili bulyuli bulyuli balyula yani inventions invention. Yes, is it like innovation also? Very good, very good. Innovation, invention, innovation and whatever. Ngano kana onyala khubiyusha momo bene nga nemanyile khukarambusha lu 40 lwenyu nono mukarambusha muriyo basi kakenywe ne khwama wakarambusha noli khonyola sindu sya khwingira ubwongo bulayi bulyuli omwana mumasaba ekikilikinji yakhila ta ekilikinja khusino wamba khusino wamba khusino nono nobona nakhola lifuma alikhola aryo nakhubola kamafumo kataru amanya ariyo nalino lisakha lino lifumo lino eswakili wabona ta chisimbo chitaru Butaru bwe bamasaba amanya ariena ali yino esitati eyino endare eyino ekhendie indare niye endare yebubwami newikhale bali mulwanyi bandu bechile basiwanga ikhendie niye burafu ikhendie nono sobikhanga munju ta ikhendie yesikuka babikhanga khukusala sobikha munju tawe akhaba eswakili lifumu bali swakili lyesikuka babikhanga khukusala sobabikha munju ta likhuwesya bikhuwesya byawawo mwawawo syo nono mayi omwana mumasaba bubwikilikinzi bwewe obwo nibwo bwama mubulyuli khufumbula innovation invention khufumbula omwana mumasaba olekhorekelesya ombulile bulayi lwesye lero okamilike kamakhuwa kano khemunomera uswahili nataka mukamilike kabisa mambo ya utamaduni wetu mukamilike kabisa ikiwa mnanitazama kule Kenya mukamilike mambo ya utamaduni yetu ya omwana omubukusu omwana omukisu omwana mumasaba omwana mumasaba wabone ta eyebwikilikinji thank you wanzetile warumoli innovation shakhataru bufumu bufumu kumusamba kwa khataru bufumu bufumu nibwo sina bali kimono warwalile mala bakhwila womundu kamanyilekho wakhuwa kamasusu nono kamasusu kano nakhuwa aryo ali ane mulolelekho bone bukula libombo mumusingilekho bone bali niyo wisinga wakana khulila bali ali bukula kumwirulusya chunga kumwirulusya mumuwe aye khaba balekha lwala kamayima kuyaya omanyile kamayima mwabene muli kumusuja olwo luganda kamayima malaria lwolusungu kamayima khanikina khanikina muwe kumwirulusya anywe esese nesili omutiti khwachoyele mubukanda muno abundu bali na kifuma arunalekhana mukono namwe kayunga ebwene yeyo nono abe papa achunga kamasafu kamana wachunga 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 wenikha kenikha bulayi nambe mbira kabisa nekhuwona kuyaya abwene awo kuroro kwino khabawo binawanya wakesemulira bakhufunikhilila wabone ta bakhufunikhila wama mwene omusoreri nga olekha khunyango omwana tsana walya bulayi busa oyo omufumu ni bufumu kuli kumusambwa kwomwana mumasaba bonakho niyo omundu nakhubola odokita nabule mulanga oli omufumu omusawo omusawo uli luganda efwe khuli omufumu afumula tsifu khukhufumulakho tsifu nonalolebakho omufumu ta niyo khufumulakho tsifu wabona ta wakhwinyusyakho wakhung'ona mala omwene yakhuwanganga kamasuswa kekhunywa namwe kakandi weyakha namwe binanu wesingila wesingila kakandi kamora wewora ekoroba wora okundi ebyo bya setani mala mubikhola runani ese nabona amateka bali kasitanile nga mu covid yes buli mundu yaorere yabimba seni byo baonisile bali steaming niyo omwana mumasaba omuafrika omumali wafumbula ali khano omutayi byakholatsa byo bibyene kimindu kino kikingelangesya chimoni nga chingwe kino kimibi nikyo kimindu kikyaroba kino kimindu kikyekhana kimirondo nikyo kino kikhuwomelanga mwana mumasaba ewe wabira kako wakona kakabwe sikila nibo bali khubye khukulaana kingelangesya chimoni nga chingwe omundu ngelangesyanga emoni aba akana khukhulya bali nano wamulile akonera khusikusi sikusi syaona pwaka kiona pwaka niki kiona pwaka niki okhoya meso kiona pwaka kino mwome chimoni kino kama nani iko kukhu iko kuka iko siso nikanga kanikhangakho khale ako niko kamena kako kiona pwaka kiona pwaka kiona pwaka kiekhosikusi ekyo kiena khulya ekyo si niyo mutayi wembale nano wamulile wabone mbo ngebawona pwaka akonera khusikusi wabone ta tsingano tsefwe mayi uchirekeresya chake nono nengane khandi semba nebubwile bukali tawe semba nechinyanga chingali khwalosya bibindu bino byosi byawayo ta kumusambo kwakhane nikwo khulanga khuli bulichi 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 nibwo buliyena bulichi bali mayi kimono bakhulicha bali niyo muliche ni bali musira bamulicha nono sokholanga kamakhuwa kakandi ta ewe wikhala khukambila bandu nekhubabolela byasimanja manja mala walinda kumusambwa kwewe kuli kholinda Kumusambo sekuli sindu sibi ta. Omundu akhecha wakhukhoma ori ali alimo kumusambo okwo kusebe. Kusebe nakhebulile. Omundu akhecha kumusambo kumulayi. Kumulayi. Ne kusebe. Kusebe. Bubini, bulosi okwo kusebe. Wasibone ta okwo kusebe. Namwe nocha balukwira omundu busa omumamire. Inyo mulomanga muli rape namwesi. Omumamire. Namwe defilement. Khumamira. Omwana asili khuyola ta wamukwakho. Wabone ta. Okukusebe. Yabarukha enyo basungule besisungulero mwayo nakabiri. Yabarukha bakhupaka. Bakhupaka. Boso wakhila khuba mubandu. Bakhupaka sikira okhola oryo olekho wama mukusebe kubi ne babana bono bakhumalawo. Wabone ta bakhumalawo. Omutaya akhola chakari. Nono bulichi okhola oryo bali wekhalila welewo neli bali wele lufutu wekhalanga alufutu wongene. Wabone ta bali bakhulicha omuliche. Neli bali omukimba fula wekhalanga khutulula erutsi watulula silila. Oryo. Khalakila baba khwimbi ni rutsi. Obwo nibwo bulichi. Bulichi wabwe khukimba efula. Khukimba efula nebindi. Bali bakhulicha elicha omwene oyoyo nga nobona nocha mubano basungu bano bali ba Catholic. So wabona balicha bababwe bali ba sister bali ba father. Abo balicha ni balicha. Wabona ta bali ba reverend abo balicha. Obwo nibwo omumasabe syalo bali bulichi. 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 Omundu bamulicha nona akhola kumulimo kwe nokwonko. Nabwera alifwa okundi wera namwe wakuambisha omwana wewe. Mai kumusambo kukundi nikwo bukhebi. Bukhebi. Okhokanikha emparu, okhokanikha binanu, khokhola oriena. Kuli kumusambo kwe bukhebi. Omukhebi, bukhebi buba omusani nomukhasi. Omumasaba akhebanga bandu bombi yaba akheba nomukhasi. Esese sisoni syese khapwondi osala kuka. Osala kuka omukhana mukhoma bali bakhoma se bali engokho bali ingokho siliyokho. Yaba omwingile ni. Yaba omwingile omukhana musaboti ni. Omukhana muyobo. Omukhoma. Omukhoma omuyobo. Bekhukhoba bakhasi byamebuyo bekhasi. Endi nefukhebanga. Nabana babarwa. Mbo barwa babene aba. Nibo bayisokholanga kholi bayobo basaboti bana khwama mubene aba. Wabone ta. Nono bakhale bakhebanga. Bakhananga mulimo. Wabone ta. Neno ne bakheba bakhana omusani sobiranga yote. Omukhasi niyo tsakheba. Omukhasi akheba bakhasi. Nena fone khuingira ewe omukhasi sobire bweni. Khaba bapa sisi yoywa wabire bweni okara yabarukhale bakhupaka. Ese ne nicherwanyi barusi be khundulo ne bamayi bekhale munjeko. Mara baambe enjeko tata. Ne mara naamba ali enjeko ali khwakelesya enjeko ya moyo. Enjeko ya moyo. Ebulanga khokani hanyu. Ndakhubolelakho enjeko ya moyo. Aambe enjeko sikira aambe enjeko ne wakhusala. Enjeko ya moyo. Wabona ta kamakhuwa kako omumasaba akholanga experiment. Yesu mulanga muli syekhubonelakho sisiene. Sisiene. Seli bali lukana akholanga mayi barere bibyatekha bati test tube binanu tawe. Tawe. Omumasaba akholanga. Songone mwamukane hauri osali engokho engokho masiyokokho. Omunani omukhoma. Omusaboti. Omukhoma. Omukhoma omusaboti. Sali engokho. Tawe. Omukhoma yesi. Akhabarunali. Ne omumasaba omukhalo yaba omukelema ali engokho. Nono enakho sonjola lwasina kila omukelema akhalyanga bindu binulu lukali tawe. Omwana mukhana nga noluli. Okhukhalosela khowe musonzole. Nga noluli. Sewakhawalya bindu binulu lukali tawe. Bibindu bye kamanieniebo bene muli kamasafu. Kamanieniebo. Kamanieniebo. Seli kamasafu tawe. Kamasafu kamanieniebo. Ngana mukobosye lulimi lwefwe lukobole khungile. As iprogram is. Nono ne khubolera ndio na bulichi amibukhebi. Khwakhebanga abana bo. Embaru ali welosela ta. Isindu sho mukhana khula khulya bindu bye kamanieniebo bindu binulu. Basi nono kheche khubole ne khembire mu mukhana. Okay ha biramo khona. Khubanga bikana khwonaka kumubili kwo. Omwana mukhana namala wola kimyaka kiarunali kiki. Bali wasalile kamasala kataru. Omutaya ali bibwili bitaru. Nono ali khwekhasya bukhasi. Wamala walya bye kamanieniebo bikali. Abali khona kabukhasi bwewe. Aba alechukha. Obona wana nekha khule mukhachindwela chino. Akano obonano kekha omukhasi ananikhangira anano mayi tsindwela tsindwela ubona tsekha chalebecha bali ali kumukhono ubona tsino chalebecha wabona ta neliba limasayi eno alikhola kimyaka kama 4 namwe 4 kirano obona walemukha emasayi nono sanakhomile ta khembola kama khulwe kamanieniebo niyo omukhale waloma ali mayi engokho tawe omwana mukhana engokho ta nenywe lero muba bali belusungu omayi bakhwimachaka chingokho tawe nenono nalemukha karyo walechukhaka aba wananikha khulwala bikhali bitwela obona bali omayi bali hypertension bali binanu omwana mumasaba amanyako wanyowa wekhinga busili sikila omukhana yuno bali wekhasya bukhasi babana bashoile khana wakhwalikhisile namwe wakhebile akana khwikhala awo leno naloma ali mayi chosye bulo papa choyusye khafu iyo nono nga nekhala busa aryo mala alekha alye kamanieniebo kano wibasholi anaba alye saba bulayi tawe sikila efwe khukenda khurekana khukhola khuryena khuli mubwayi musilo yaba omumasaba akonanga sikila efwe khukarambisya khukarambi olikho okhowirana nechingwe ebulafu okhowirana nebibulukhu bibulukhu kukhu ese khambolela echibe bibulukhu bali warerile chimbusi mukali kukhu khambolangira nakho nekhabona rarawe bali wetungu namubonakho sisoni syesi namubonakho osala kukhu osala mayi namubonakho wabone ta nono babene ababo bawokoke ngaki yeyo basibone nono bibulukhu kwicha kweyamba mungaki mulusuli khuchabakale wamanya chabakale emulyango kweyamba mungaki nonewe winyukha kumutikhinyi milimili balule khendusyake chimbusi chirure chekhafu sekulya ta sikila ekhafu imbofu nenekokana embusi namwe likhesi namwe chimeme chino nekwaba mungaki omuwa kukulukha enyo mucha khukulukha olukulukha nelifumo kwakhwesile khale kwekho wabone ta omukhasi omutawu yo wakhola esindu bali indika endika syafwana sikono sikono omanyile sikono